มันเล่นไป GQ นะเว้ย ไม่ใช่ครับหมายถึงคนออกแบบใช่ไหมครับ Wings out. Box 3, sending the payload. One of our squaddies has gone burgers. Taking fire. Enemy in sight. Ah! I'm down! Those shots are from Reviving another myself? squad. No one else will do it. Just topping off my shields. Back to finish what I started. Just like Papa taught me. Killed an enemy. Mayday, mayday. Ground. You seem a bit dense. On your feet. Carry them. Defensive position. There's Topping gold. off my shields. Taking damage. Rolling with the wrecking ball. Just me now. Gotta On see the a way lot. to the eight. I'm down. Back in action. Bandit bot the farm. Maggie's back and ready to rip some heads off. I feel recharged. I better hurry over there. Right. Bloody Bandit. killed me. Use some help here. Scrambled Bogey in my bandit. crosshairs. Back to finish what I started. Bogey right here. Just like Papa taught me. Recharging my shields. Still dead, Nigel, not me. Let's scan this area. Knew you were faking. Mayday, mayday. I'm Threw grounded. right through you. Take this loss with pride. Over there. ใช่ใช่ Hugo Boss ครับ นะฮะสื่อข่าวไทยก็ปั่นเยอะแยะไปหมดดูบางทีก็รำคาญก็สื่อแต่ละเจ้าเขาก็มีคอนเซปต์ของเขาอะครับผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนอะที่เสพสื่ออะ And then back in พวกเราทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าสื่อแต่ละเจ้าเขามีคอนเซปต์เฉพาะตัวของเขาอยู่ว่าเขาเชียร์ข้างไหนเขาเชียร์ข้างไหนนะครับขอบคุณครับติดติ๊กเกอร์มาหลังบ้านขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับ คนอย่างทำนี่มีอำนาจเมื่อไหร่โลกวุ่นวายตลอดจำได้ตอนที่สมัยที่แล้วไปเจรจาอะไรกับเกาหลีเหนือเกือบปีกับคิมจนเหล่าประธานาธิบดีประเทศยุโรปต้องเอาตัวทำออกมาเคลียร์ไม่ใช่แค่ทำเอาดีกว่าตอนนี้โลกเรากำลังวุ่นวายทุกคนคิดเบบี้บูมเมอร์เว้ยแอด safe ใครบ้างนะที่เราคุยกันยกเว้นไอ้คิมนะไอ้คิมแยกไว้คนหนึ่งไอ้นั่นเน็กเจนวันนั้นที่เราคุยกันมีใครบ้างนะคนยุคเบบี้บูมเมอร์ทั้งนั้นเลยตอนเนี้ยที่แบบโลกวุ่นวายอ่ะ นึกอยู่ครับ ลืม เนี่ยทำหนึ่งปูตินหนึ่งอเมริอีตายไปแล้ว อย่าลืมนับเท่าแก่สีผมครับ Alright. เออ เออ เท่าแก่สี ใช่ อีก ใช่ใช่ใช่ คือโลกวุ่นวายทุกคนยุคเบบี้บูมเมอร์หมดเลยนะตอนนี้ที่โลกวุ่นวายอยู่เนี่ยครับแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าคนเจนต่อไปมันจะดีนะดูอีกทีเป็นตัวอย่างก็ได้ Keep us safe. แต่ เนทันยาฮูนะเนทันยาฮูนี่รับไหม ในทาเจฮูก็นับ ก็บูมเมอร์ครับ บูมเมอร์เหมือนกัน เพราะ อิ ฉะ นเดีย นั้น ไง อะไรนะ อินเดีย Who invited นายกอินเดีย เอ่ ก็ อ ก็ยุคนี้เหมือนกัน โลกวุ่นวายเพราะคนเจนนี้เลยแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าแต่ผมไม่ได้บอกว่าคนเจนต่อไปมันจะดีนะไม่ได้บอกว่าคนเจนต่อไปมันจะดีนะครับนะฮะแต่ว่าคนเจนต่อไปก็ดูตะคิมเป็นตัวอย่างอะนะครับประเทศเราก็มีครับแต่ผมขออนุญาตไม่เอ่ยถึงแล้วกันฮะ นะครับชุดทหารเยอรมันเท่มาแต่มาตายตอนบุกโซเวียตหนาวตายคาชุด charging up ชุ my ดไม่ shields. ไม่ได้ถูกออกแบบเป็นคนหนาวไงตอนนั้นพลาดจริงเขาบอกว่าเป็นบล็อกอัพเป็นเครื่องอยู่อ๋อไม่ถึงไอ้เครื่องที่ระเบิดตึ้งอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ทำไมพรรคพวกอิหร่านฮามาสถึงชอบใช้ยุทธศาสตร์ตั้งฐานมาจากการสั่งการใกล้สถานที่ที่ไม่สมควรอย่างเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลมัสยิดอ่าตอบยังไงดีอะป่าปืนส่งให้ป่าปืนในการลุกเนี่ย คือถ้าฮามาสเนี่ยผมออกตัวอาจจะตอบได้ เพราะว่าฮามาสเป็นกลุ่มที่ไม่ชัดเจนเหมือนไม่กลุ่มใต้ดินอะแล้วเขาก็เหมือนว่า เป็นแฝงตัวอยู่กับมวลชนนะครับ แต่กับอิหร่านเนี่ยผมตอบไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไม แต่ก็มีคนก็บอกว่าอย่างไอ้ที่โรงเรียนของอิหร่านที่โดนจนมีเด็กผู้หญิงเสียชีวิตไปเนี่ย อันนี้ขออนุญาตนะผมไม่ได้พูด ผมเสียใจกับเหตุการณ์นี้เพราะมีเด็กเขาเสียชีวิตเขาบอกว่า เนื่องจากว่าความเป็น IRGC เนี่ย มันจะเป็นอีกชนชั้นหนึ่งในกองทัพฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีโรงเรียนมีฟาซิลิตี้ต่างๆของหน่วยเขาเองนะครับฉะนั้นโรงเรียนเนี้ยก็เลยไปอยู่ใกล้หน่วยทหาร IRGC ครับ Wings up. อันนี้คือเป็นเหตุผลที่ผมได้ยินมา ผมกำลังจะพูดแบบปากปืนพอดีครับคืออันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกมากนะเพราะว่าเอาพูดง่ายๆข้างๆดอนเมืองก็มีลิทยาวรรณาลัยครับนึกออกไหม โรงเรียนเก่ากูด้วย อ่ะ แบกเอาแล้วติดดำบินเลยใช่ไหมหรือว่าแบบค่ายทหารหลายๆค่ายนี่ก็มีโรงเรียนอยู่แถวๆนั้นหรือบางที่ก็อยู่ในค่ายเลย อันนี้ผมว่าเรื่องปกตินะ ไม่ได้แบบไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องการไปตั้งใกล้ๆโรงเรียน หรือเอาโรงเรียนมาตั้งใกล้ๆฐานทัพเพื่อจะได้แบบโดนอย่างเงี้ยครับเพียงแต่ว่าแล้วเขาก็ไม่ใช่แบบฮามาสด้วยที่ไปแอบลามโรงเรียนโรงพยาบาล แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะ มันเป็นหน้าที่ของคนโจมตี อันนี้บอกได้เลยไม่ต้องไปโทษคนถูกโจมตีเป็นหน้าที่ของคนโจมตีที่จะหาข่าวให้แม่นยำแล้วก็หาเป้าหมายให้ถูกต้อง Charging up my ชี้ shield. เป้าให้แม่นอ่ะ ใช่อันเนี้ยบอกได้เลยไม่ใช่เรื่องที่เขาเรียกว่าไงไม่ใช่เรื่องที่สามารถจะปฏิเสธความรับผิดชอบได้สหรัฐอเมริการับผิดชอบเต็มๆเรื่องนี้สหรัฐอเมริกาผิดครับ อือฮึ ขอ ตามนั้น ขอนอกเรื่องนิดเดียวครับ Alert พี่ file. เดีย ครับ มีคนถามว่าพี่เดียรื้อวอลรุ่นไหน หรือว่ารุ่นไหน New kill leader. เดินหลังไม้ครับหลังไม้หลังไม้ Oxygen masks will be มัน ผ ก็ ม ข้าง รู้เลยว่าใครถาม ผมรู้เลย ผมรู้เลย ดูเช่อะครับ อาจารย์ดูเช่แบบพอมาครับ ขอแก้ไขข้อมูลที่ถูกครับ คนออกแบบชุดเยอรมันคือคาวดีส่วนทีโก้บอสมารับผลิตครับ ส่วนคนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ somewhere. ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับดูวอลรุ่นไหน จับรุ่นไม่ได้จะผิดปะวะเดี๋ยวกูเรียนปี36อ่ะ รุ่นไหนวะ Rings just a little further. จริง 45 on the clock. จำไม่ได้จริงตอนเรียนอยู่ปี36กับเรียน38ครับพี่นะฮะกองเรือที่3ที่ส่งจะชื่อว่าอะไรส่งชื่อว่าอะไรครับเรือมนุษย์เครื่องบินที่มาอีกลำหนึ่งจอร์จ W. บูชปะ Stand it down. ใช่ครับบูชครับ บูชนะครับ เรือที่มีปัญหาเรื่องห้องน้ำเหรอครับ ตอนนี้ซ่อมท่วมแล้วนะฮะ ใช่ไหมอาจารย์ เอ๊ะอีกลำหนึ่งนี่ แต่เขาบอกว่าคลาสนี้ก็ร่วมกันนั่นแหละ ขี้กันเก่งเหลือเกิน หรือว่าต้องเป็นฟอร์ดใช่ไหมอาจารย์ต้นใหม่เขาบอกว่าเป็นออกแบบมาแบบสายกรีนนะห้องน้ำแบบกรีนหน่อยก็เลยต้วมตัน เรือบูชยังเป็นเรือชาร์ลีครับลำสุดท้าย Wings up. แต่ลำใหม่ก็คือฟอร์ด ใช่ โอเคครับ อุบลโรงเรียนติดค่ายทหารเลย โรงเรียนอะไรวะอุบลโรงเรียนเป็นนะตอนป .3 อีนี่หลายโรงเรียนด้วย ตอนเด็กๆย้ายมาพ่อบ่อยครับ กำแพงแสนนี่โรงเรียนโรงพยาบาลอยู่ข้างในรั้วเลยครับ แต่ในหนังตี ต้องบอกว่าเกือบทุกที่แหละครับค่ายครับ โรงเรียนกับโรงพยาบาลอยู่ใกล้ค่ายหมดทุกที่ครับเป็นของเรา Fox 3. I got แต่ radar. ในหนังซีรีส์ประกันชัยจมเป็นว่าเล่นเลยครับ จริงเรื่องนั้นที่สารัฐในหนังนี่แต่บางอูก็ไม่จมนะแต่เดอะซามอฟออฟเฟียโดนจรวดอัดตู้เข้าออกกับการเรือก็ไม่จมนะลอยรับได้แต่ว่าเหมือนจะส่งเครื่องขึ้นลงไม่ได้อะ น่าจะโดนเอเลี่ยนจมนะครับ ส่วน ใหญ่ ส่วนใหญ่โดนเอเลี่ยนจม
ขนาดคิงคองกับกอซิลล่าขึ้นไปตบกันไหมยังไม่จบเลยอ่ะใช้เรือแล้วใช้อิหร่านยืนแบบคุณมีเนตไหมครับโอ้ยคุณจำได้ครับขอบคุณมากเลยผมลืมไปเลยเนี่ยเราบอกคุณมีเนตแค่จำได้ใช่ไหมเราเคยเอามาแจกอันนี้เขากล่าวนะครับถ้าอิหร่านจมเรือบรรทุกเครื่องบินได้จริงอิหร่านจะโดนอะไรเกี่ยวกับสำหรับการไปจมเรือบรรทุกเครื่องบินอเมริกาครับให้แอดพีเลยโอ้ส่งให้โยดีกว่าฮะโหดไปเลยฮะเดี๋ยวโยต่อด้วยป่านะครับ โอ้ผมว่ามันจะโดนลุมสกรรมแบบมหาศาลอะได้เลยคือมันบางทีมันก็เรื่องศักดิ์ศรีคำคอเนาะถ้าจมเรือเครื่องบินได้เนี่ยอะไรดีอ่ะทิ้งระเบิดทั้งประเทศหรือโดนกราวอินเวชั่นอาจจะเป็นไปได้เลยนะ ป้าปืนคิดว่าไงครับ How to add cool graphics to your PCB. And trust me, it's really easy. First, download your photo but as an SVG file. Now you're going to create a silk line on your PCB. Now, under local rules, you want to add an asset and then link your SVG อย่างน้อย file. คุณก็จะเจออีก10 ลำนะครับที่แน่ Powerful Right, because never they help เครื่องบินพันกว่านะครับ ๆครับ อันนี้เดี๋ยว This team will be landing at Spaceport. I always take the high road. There's a win in your Recently, I built my own hexapod robot, and while putting everything together was fun, getting it to walk was really a nightmare. Sure, you could animate each of the servos one by one, but trust me, it's really slow, painful, and almost impossible to get right. After hours of digging through YouTube videos and articles, I realized inverse kinematics was the best answer. But most tutorials I found were either too complicated, too vague, or only explained a single leg. So in this video, I'm making the guide I really wish existed when I started on my own. I'll show you how to implement inverse kinematics using simple math and easy to follow code. No advanced math degree required. We'll use my hexapod here as an example, but the same principles apply to any legged robot or even robotic arms. And once you understand the basics, you will be able to create really smooth, complex movements with just a few lines of code. So let's get started. Robot kinematics is all about how to get robots to move using joints and links. Joints are the parts of the robot that can rotate using servos. For a hexapod, we have a hip, a knee, and a foot joint in each of the legs.
Links are the rigid parts between the joints. In this hexapod, there's a thigh link and a foot link. For simple robots, you can use the simple approach of forward kinematics. Here you tell each servo where to move, and the tip of the foot will end up as a combination of the joint angles and the length of the links. You can find the angles by calculation or even simple trial and error to put the foot tip at a given position. While it's pretty easy to implement in code, it takes a lot of time to animate a hexapod with many servos. And when you want to add more complex movement, like dynamically changing the height of the robot, you will discover that forward kinematics cannot do the job well enough. So let's switch gears to inverse kinematics. Here we tell the robot where we want the foot of each leg to be placed, and then we use math to calculate the joint angles needed for the foot tip to reach that position. With inverse kinematics, it's actually initially harder to implement, but once it works, it becomes very easy to create more complex movement like this attack animation. When doing inverse kinematics, some math is required. My aim, however, was to keep the math as simple and easy to implement as possible, and use only operations that you can find in any Arduino. To do math, we need to agree on the coordinate system to use. There's actually different types of coordinate systems with the axis pointing in different directions. A commonly used coordinate system for robots is called a right-handed coordinate system, where the x-axis is pointing forward on the robot, the z-axis is up, and the y is to the left when seen from the back. This coordinate system will be used for all our calculations. When implementing math in an Arduino, all angles are in radians, where full rotation is 2 times pi, meaning around 6 radians. I find it a lot simpler to visualize angles in degrees, so I have chosen to work with degrees as the main unit in the code. It's very easy to convert between radians and degrees using these simple formulas, but if you prefer, you can stick with radians instead of converting between the two. To make inverse kinematics, the only math you need is just 3 types of calculations. The first calculation is how to find the angle of a single line, let's call it A. If you know the values of x and y, the formula to calculate the angle is a simple arctan function. The second type of calculations you need is how to calculate the angles of a right triangle. A right triangle is a triangle that contains one 90-degree angle, also known as the right angle. If you know the lengths A and B, you can calculate the length of the last segment L using this simple formula, and the angles B and C using these formulas. The third thing you need is to be able to calculate the angles of any triangle where you already know the lengths A, B and C. It does not matter how the triangle is oriented or what shape it has, just use these formulas. And this is really all the math that's required, not too hard. Because there are so many legs, it's a good idea to come up with some names so you can refer to them. I have chosen some names as shown in the orange boxes, and this leg, for example, is the right middle leg. When providing the position of the feet, I've chosen to do it relatively to the center of the robot. And I have chosen to define the height of the center in the same height as the knee joint, since it simplifies the code a bit. If, for example, I want the right middle leg as the hexapod is standing now, the coordinate for the foot will be like shown here. These are the 3 angles we need to calculate for the foot, the knee and the hip. The angle should be the correct amount of degree to rotate the servo. When servos are in the position shown in the drawing, they're all set to middle position, which is 0 degrees, and they can be made to rotate 90 degrees in either direction. To calculate the angles for each joint, we need to know the length of the links. For my hexapod, the thigh link is 84 millimeters and the foot link is 127 millimeters, but you can just replace it with your own values if they're different. To start with, we want to calculate the angle of the foot servo. We have already measured the constant for physical size of the leg as the foot length and the thigh length. Based on our desired position of the foot, we now know the y and the z value. I know I told you that foot positions are calculated from the center of the robot, but for now let's just assume the center of the coordinate system is at the center of the knee servo. The first thing we do is to calculate the length of L using the simple triangle math I described earlier.
So now we have a triangle where we know all 3 lengths and we can use the formulas to calculate any of the angles. So let's calculate the angle of the foot servo. The next thing we want to calculate is the knee servo angle, and this requires a few steps. Since we have all 3 lengths of the red triangle, FL, TL and L, we can calculate the angle VB using this formula. The other angle we need to calculate is the angle between the line L and the y-axis. That angle is the same as the angle on the right red triangle, so we can use this simple formula to calculate Vy, and then Va will be the same. Now that we know both Va and the Vb angles, the knee servo angle can be obtained by simply subtracting Va from Vb. As you can see, we have an issue that the foot is not directly below the servo. There's a small gap, which means our calculated angles are slightly wrong. For my hexapod, the error is 14 degrees measured manually, and I call this the gap angle or GA. To calculate the correct angle to apply to the servo to make the foot to be placed completely correct, we need to subtract this gap from our earlier calculations. Now we have a set of calculations that correctly can identify the foot servo angle and the knee servo angle of a single leg in 2D based on a desired foot position given by coordinates y and z. Now let's switch to the top view of the robot and calculate the hip servo rotation. The only way the foot can reach point P is if the entire leg is pointing along the H line. We simply need to calculate the angle between X and a line from the center of the hip servos to point P using simple triangle math, and this is the angle A. But to calculate how much the servo itself needs to rotate, we must also consider that the left middle leg, as we're looking at now, is already rotated 90 degrees relatively to the x-axis. So the correct angle to apply to the servo becomes A minus 90 degrees. But now we have a problem. When we calculated the rotation for the knee and the foot servo, we did not take the x-axis into account. As you can see on the left drawing, the hip rotation means that the foot needs to move longer to reach point P, since line H is longer than the line L we used for calculations of the foot and the knee servo. This is fortunately easy to fix. You simply use the length of H instead of Y when calculating the angles for the knee and the foot. Before we dive into the code, I unfortunately must complicate things a bit further so we can handle all Wings up. Charging up my shields. Wings up. Fox 3 launching missiles.
shields. Wings up. Recharging shields. Wings out. Recharging shields. Take care. Wings up. Let's go here. Wings out. Charging up my shields. Rápido, rápido. Charging on my shields. Wings up. Eagle squad. Top of the points. Halfway to winning, amigos. You're about halfway to taking this away from us. Booyah! Charging up my shields. Point jumping. Back in action. Wings out. Punching a tunnel. It's go time. Portal placed. Wings up. Fox 3, sending it home. Recharging shields. Wings up. Going to face. I'm there, amigos. I need a frag grenade. Oh, that's gonna kick. Wings up. They're about to win. Fox 3, sending it home. Recharging shields. Wings up. Need to recharge my shield. Your mind should be as sharp as your blade. Clearly you lack both. Alert 5, Valkyrie on standby, ready for burn. Burn is a go. As a reminder, this is a non-smoking flight. That includes smoke bombs.
going to face? I need a frag grenade. Wings up. You're about to win. Fox 3, sending it home. Recharging shields. Watching the battles my whole life. Wings up. Need to recharge my shield. Your mind should be a show. Okay, in this video I want to do something a little bit different. I want to here. So like they are happy to now work with startups, even if it's smaller batch productions, to like jump on that next. That is Hell yeah! Wings up. Round 1. Beginning ring countdown. Attention. First blood. Attention. A wildcard slot has been unlocked. Load up, my brothers. Who got you landing near me? Maybe I should swing it. Down that one. They're not getting back up from that. Wings up. Hey, who invited the third party? Bandit at the farm. I'm down. Hustle right here. We lost our wingman. Damn it. Charging on my shields. Bueno. Wings out. Don't count me out, brother. Mayday. Crashing and burning over here. Yo, cracked an enemy. I'm down. No bueno. Shields are recharged. Bogey splashed one of ours. Just you and me now. Bogey shield. Reloading. Wings up. I'm down. Crack the shield. Taking fire. Charging on my... There's another squad. I'm down. New movement in progress. We're outside the ring. Move. If you want to get barbecued. Bandit on the farm. I've been down. Wings out. We have another squad attacking us. Yo, cracked an enemy shield. Recharging shields. Down that one. Bogey shield. Yo, cracked an enemy shield. Top 3. I'm down. Bandit on the farm. We just shot down the kill leader. So, it's not close. Calling the airstrike. Heavyweight shields to recharge. Under fire. Cracked an
my face. Charging up my shield. Wings up. Hey, compadre! We just took out the kill leader! Alert 5, Valkyrie on station, we are go for burn. Main engine burn. Don't shield out. Make sure seat backs, tray tables, and automatic weapons are in their full upright positions. Reloading. Fox 3, sending it home. I got an enhanced weapon and a smile on my face. Bogey's dead. Just us, brother. Wings out. I saw someone, and I don't think they're selling cookies. Okay, breather. Now I'm back in the game. Reloading. Wings up. Need some help here. Got trouble here. Charging up my shields. Oh, no. Wings out. I'm down. I actually got hit. Enemy took one of ours. Just you and me now. Fox 3, got radar lock. Bandit down. Bogey's dead. Taking fire, brother. Give me my shields to recharge. I ran away from the light, compadres. Let's go. Let's leave a mark on the wall. Recharge. Stable. Thermite out. It's close. We've still got a minute on the clock. Wings up. Shields on that bandit. Bandit by the farm. Recharging shields. Ring's not far. Enemy spotted over there. Fox 3 launching missiles. Let's go. Wings up. We got Frag out. tossing frag. What? Go faster. Mayday, mayday. Teammates are down, so it's up to Gibraltar. Better be careful. Ring closing. I'm back, people. Engage. Shields on that bandit. Got one. Enemy down. Charging on my shield. Hells yeah. Half the squads are toast. I ran away Wings up. from the light, compadre. Let's go. Fox 3, missile off the rails. Eat an arc star. Bogey's shield. Got another one down. Bogey's dead. Wings up. Charging up my shields. Only 2 squads left. Home stretch. Check the feed, boys. Only one more squad left. Wings out. Charging on my shield. Thermite grenade. On that bandit. Saving
goodbye to another enemy. Shield. Confirm splash on multiple. You are the Apex champions. Wings out. Charging on my shield. Thermite grenade. Say goodbye to another enemy. Shield. Confirm splash on multiple. You are the Apex champions. Solved now, you know, and like Sam is like, you can just like download this if you want to use it. The robotic brain, VLA is the most common approach to this, like vision, language, action. The way to think of this is like kind of like the equivalent to more or less LLMs, or not really, but like kind of. The biggest issue here is still like reliability. So like you have, the better the models get. The better the models get, the more capabilities you have, and the more use case. You can't scrape that data from the internet. Like if you the model runaway loop that right now they have a pitch of a data label, even if you mess with the robot like after one time showing. So like here they move the things around, they push the robot, they push the thing, they replace the item and so on and so on. And the actual training set that you see down here on the right side, it's freaking Blender. This is like a few renderings in Blender and it's good enough already. You know, like if these things get into production, like if this is actually turning out from research into actual production, this will change the This is a fully autonomous coffee-making robot. And this is Lockie Grimm, one of the co-founders behind the company who created it. We flew to San Francisco to find out how the physical intelligence team planned to create the world's first intelligent robot brains. And we sat down with Lockie to discuss what a robot future could actually look like. It's like somewhat unimaginable how different the world could look. We also wanted to speak to the brains behind the operation who've helped secure $1.1 billion in fundraising. How does an Australian from Perth end up as... Yeah, I'm like very, very bad at folding my laundry, so I feel like... I don't think me too. even does laundry at all, so this is helpful for him. Yeah, so basically the robot is doing this autonomously, and so it's like trying to kind of like solve this like solution of like how do I approach this, like never seen before shorts, and how do I fold this, that. And then when it learns how to fold this, then when it sees these kinds of shorts again, it'll be able to do it. Yeah. I think like just repetitiveness, just like humans, like more repetition will like definitely like help. How much? So we definitely do have like much more tasks other than like coffee and laundry. Yeah. If we go over here, you can see that like someone is like peeling fruits, you know. Wow. Is this like trying to teach the robot how to do it through a human do it? Okay. Yeah, basically, yeah. And then if it's successful, you collect the data and you can put that into code? Yeah, exactly. Okay. Really quick, if you want more behind the scenes looks into these tech startups, please hit the subscribe button. We spend a lot of time trying to get access into these companies, and your support means that we can make more of these. Thanks. What we were seeing in the physical intelligence lab looked impressive, but it didn't explain why robotics has struggled in the real world for decades. You said that like robotics has kind of overpromised and underdelivered in the past, right? All of us have seen demos of robots doing backflips, doing really interesting things. But the reason we don't have robots around all the time is because a lot of these demos are in constrained environments. How is the work that physical intelligence is doing trying to kind of solve that constraint problem? So it's not just constrained environments, it's that the previous era of robotics was almost entirely scripted. There's nothing wrong with scripted robotics. You know, it's not misleading, it's not a lie. It's that most robotic deployments were entirely deterministic. You know, you deploy them into a factory, it picks up the same object in the same location, it manipulates it in the same way, it moves on to the next thing. And then this next wave of robotics had some amount of
I don't know, computer vision augmentation to it. It could do things that were not exactly pre-programmed, but it was a certain set of scenarios. But it's still extremely constrained. And so the environments even need to be constrained, the use case is constrained, but really it's the variability needs to be constrained. The world that we operate in is not at all constrained. The messes in our kitchens are not at all constrained. That requires some amount of intelligence to operate in. And we just, that has been an unsolved problem. What's been easy for computers to solve is the things that are hard for us, like arithmetic, reasoning. And what's been very hard for computers is what's trivial for us, walking, driving, learning to play video games. And that's what we refer to as physical intelligence. And what's really been missing is physical intelligence, is the brain that can operate these robots. And so that's what the entire company is focused on, is solving this problem of physical intelligence. We don't exactly know how to solve it. We have a bunch of theories on how to make progress, and that's what we do here. We also spoke to Philip Clark of Thrive, who's among one of the first investors to invest in physical intelligence. I'm Philip. I am one of the investment partners at Thrive Capital. Physical intelligence is an investment that my partner Josh and I led the seed and Series A round into back originally in March of 2024 and then again in September of 2024. So we've been investing in the company basically since it was 4 people in a living room and have the privilege of seeing it grow up into something that is the now Frontier Robotics AI Research Lab. We wanted to know what made Lockheed Martin and physical intelligence such an appealing investment for Thrive. Every great company investment comes down to 2 things, which is people and timing. Very clear that these are the very best researchers in the world going after this problem. I don't think anyone would dispute that. Timing, I think, is the other aspect here that's really important, because you're right. I think if we wound back the clock 10, 20 years, this would be a really hard company to build because the underlying technology capabilities, the model capabilities just weren't there. Trying to solve a problem this big raises an obvious question. Who would even Going back to how does Sterling end up as the co-founder of one of the hottest companies in the world right now? You get on a plane when you're 17, you fly out here, you join Strike. I've been Strike for 6 years, been investing for the past 5 years. I've always been somewhat obsessed with robotics and frankly somewhat disappointed with how little progress we've made in robotics. It feels like we've made so much progress on the internet, on software, and so little progress on technology in the physical world. And so starting in 2021, 2022, I started seeing some really incredible papers come out of Sergey Levin's lab and Kelsey Finn's lab, and started just following everything that came out. And I mentioned to a handful of friends, if you ever hear of them thinking of starting something, let me know. And in 2023, a friend of mine let me know that he was hearing rumors that maybe they're thinking of starting something. So at that point, I got introduced to my other co-founder, Carl Hausman, who led the robotic manipulation team at DeepMind. We got to know each other quite well. Him, Sergey, Chelsea, Brian, Kwan were looking to leave DeepMind. They finally saw the light at the end of the tunnel. Like, this is maybe finally a solvable problem. And we decided to join forces. So something Sachin and I think about my company is that we're actually building a startup ourselves. We've got 30 employees, customers in the US and Australia. We've got the whole thing. And one thing that hits you real fast when you start landing real customers is that they want to know that you're secure. Like, enterprise buyers will literally be asking you for your SOC 2 before they'll sign a contract, which, if you've never done it, it sounds like a lot of paperwork and security audits. We were not excited about that. That's where Vanta comes in. Vanta can automate your whole compliance process, things like SOC 2, ISO 27001, HIPAA, so you can be audit ready in days or months. And it's not just a one-time thing. Vanta continuously monitors your security. So when the next big enterprise customer asks, you're already good to go. Just think about where the world is. AI companies that handle sensitive data, robotics that are entering your home and workplaces. Customers expect proof of security before they sign. Getting compliant early means that you'll be ready when the big enterprise deals come knocking. If you're building something real and want to be ready when those deals come, check out Vanta. Our listeners get a special deal, which is $1,000 off, if you go to vanta.com/SachinAdam. You can see the link in the description. Assembling a crack team of researchers with such an ambitious goal required a leader with a reputation for next-level work ethic. Lockie has been a very close friend of many people at Thrive because we were long-time or have been long-time investors in Stripe, where Lockie was a very early employee. He was a very industrious
young engineer from down under who slept on a bunch of couches, so he joined Stripe and became a really early leader there. And so we had the privilege of getting to see him become a key part of that journey. At the same time, when we made our investment in OpenAI right before ChatGPT launched in December of 2022, one of the questions that naturally came up was, could you apply these models to robotics? After securing funding, the physical intelligence team focused on releasing demonstrations of applied generalized robotics. So the first release was focused on capabilities, basically demonstrating that we can get robots to do the kinds of things that have never before been possible. We started with laundry. It's not the most commercially lucrative market out there, but it's this incredible task to focus on because it encapsulates so much physical complexity, it's formable objects, it's complex tasks, fine motor skills. Side effects being useful, that's nice, but really what makes it so great is the friction for data collection is so low. Everyone knows how to do laundry, everyone knows how to evaluate it. You can get an infinite number of laundry items out there, so it's a great test bed. Since we focused on that, what we wanted to demonstrate is that we could just get a robot to fold laundry, something that was never before possible. It's kind of like the holy grail of robotics. That was March through October. That was our first release, Pi-O. Yep. The second release was Pi-O 5. That was focused on generalization, showing that we could get these robots to perform well in environments that they had never been trained in. That was frankly, a pretty shocking release to us. It only took about 100 homes for the robot to generalize as if it had been trained in that environment. We thought it could be thousands, tens of thousands, even millions. Homes are about as diverse in environment depth. Your home, I'm sure, is different to mine and to his. And then this latest release has been focused on performance, which is, okay, we can get these models to do things that have never before been possible. We can get them to generalize to environments never before possible. But if you want robots deployed at scale, they need to work very well. And that's been somewhat elusive, and it's still elusive. We haven't solved the problem. I wouldn't even say we've come close to solving the problem, but we've started to develop a recipe to drive up performance autonomously. And so this next release is showing very high levels of performance on tasks like laundry, on making coffee, on assembling packaging, and hopefully we're releasing on Tuesday. We're probably today, 18 months into the company, where I thought we would be 3 or 4 or 5 years into the company based on how fast I thought the field was going at the time of investment. So they moved something like 2 to 3 times faster on that front than I would have thought possible in my more optimistic expectations. Lockie and his team believing they can solve the biggest problem in robotics is one thing. However, actually solving it requires an approach unlike traditional startups. Like, what are some of the theories you have about how we can solve physical intelligence so we can finally make robots actually useful? Yeah, I mean, it's the same as all deep learning. Gather very large amounts of data, design and program the algorithms that can fit that data and learn from that data, and then iterate through deployment. And that's what's happening behind us. That's what's happening behind us. So behind us is what I would refer to as the research engine of the company. So we have researchers, a large team of researchers. They have hypotheses. The hypotheses generally require some amount of data to be collected. And so behind us we have folks that are collecting data predominantly here on what we refer to as static manipulators. So arms bolted to a table with leader arms that they can use to teleoperate them through the kinds of things that you can never program the robot to because they're using your physical intelligence. We collect data, we annotate that data, we featurize it, we train models, and then we evaluate the models on those same stations that we collect the data on. And through the results of that, we get a sense of, did the research idea work? That could be a new algorithm, a new data collection strategy, new data mixtures, augmentations. It could really be anything. Yeah. You eventually going to have warehouses that have hundreds or thousands of people manipulating those robots to collect the data? I don't think so. I mean, I think we will have larger data collection facilities than you see here. But the problem with this warehouse-style data collection approach is that what you're trying to do is mimic the complexity and realism of the real world. But at the end of the day, it's just a rough approximation. The way to get the most real data is to put robots in the real world doing real things. And so I think the way we solve this problem is by figuring out how do we make robots useful enough to be deployed, go and deploy them, and use that data to make the robots better and better and better. This certainly helps. It helps bootstrap. It helps allow us to test ideas very rapidly, but I don't think it's the way to solve the problem. After everything we had seen in the office, our biggest question was no longer how this works, but what could it eventually change? I think it's very clear that we're seeing these sort of early birthing moments of
generalized robotics capabilities. Now, this is probably more like a GPT-2 moment than a GPT-3, 4, 5 moment, which is to say, we see the signs of life, we see the potential, but it needs to be scaled up aggressively in order for it to become very practical and useful to every person everywhere. I think if you think about the number of jobs that humans don't want to do in the physical world, that probably tells you about how large AI can be. Yeah, and probably do something like what GPT-4 is for, you know, text-based world, right? You're trying to build for the robotics world. If this is successful, what does the world look like in 10 years' time? It's a question I spend a lot of time thinking about. I find it extremely hard to reason through. Yeah. It's like somewhat unimaginable how different the world could look. Yeah. I think it's a very good world. It's one that I'm very excited for. I think a pretty significant amount of the things we do in our daily lives and many people do throughout their entire lives are not necessarily enjoyable. They don't do it because they want to, they do it because they have to, and it's the most tactical things like doing your laundry and cleaning the house, but there is a very large number of things that need to be done in the world to ensure the world functions that I don't think people derive much enjoyment or meaning out of. Yeah. I think people derive meaning out of work, but I don't think work in the future needs to look like work did in the past, and I think in our success, we really shift a lot of the drudgerous, dangerous, unenjoyable, unmeaningful work to robots. The robotic work should go to robots. And the things that people really want to do, they should be doing. And so that's really my hope with all of this. I think there's going to be a lot of very difficult and complex situations to navigate between here and there. Yeah. But I have a lot of faith and optimism in humanity. You've also had some of the greatest investors in the world invest in this company, companies like Thrive and then the OpenAI Fund, people like Jeff Bezos. But in the very early days, like, what did they see in that initial group of people on this mission that made them so compelling to invest quite a lot of money in those early days? I think it's really two things. One is the size of the opportunity here. If you can solve physical intelligence, if you can build a model that can control any robot to do anything, you've really built a company of tremendous importance and impact to the world. And two, the team of people that's working on it. If you just look up Carl Sergey Chelsea's academic and research work, you'll see that them and the people that they work very closely with in their labs and their academic collaborators are responsible for some of the greatest advancements in robotic learning. And so it's a function of incredible opportunity and the team to actually pull it off. I think it was fairly straightforward for them. And we talked about the next 10 years, but you know, in the next 1 to 3 years, where do you think we'll get? What do you think the future releases are going to be looking like? The challenge weนั่นแหละครับ ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรเลยฮะมาตีกันในบ้านกูไม่ได้ครับเนี่ยเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ใน TF อ่ะถ้าคุณมานั่งทะเลาะกันในแชทอ่ะเหมือนที่แล้วอ่ะผมบินคู่เลยนะฮะผมไม่จำเป็นต้องรู้ด้วยว่ามาทะเลาะกันทำไมหรือใครคิดยังไงผมบินคู่เลยนะครับง่ายๆเลยครับไปตีที่อื่นนะฮะอย่ามาตีที่บ้านผมนะฮะเขมรยิงเข้าเซเว่นก่อนเรียกร้องอะไรไม่ได้เลยนี่สถานะลบกันแล้วผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงสนมารยาทเลยลบตอนนี้หลายอย่างฮะเบียวสหรัฐเยอะว่าโอ้ยคุณต้องเห็นเบียวอิหร่านมันกว่านี้เยอะเชื่อผมจริงๆกาวจัดเลยข่าวเรือฟริเกตเพิ่งปล่อยลงทะเลเป็นรุ่นใหม่จริงไหมครับจริงไหมครับอาจารย์นัทเพิ่งปล่อยปี20เองปะเดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจแต่ใหม่ขนาดนั้นเลยเหรอไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันเป็นเรือรุ่นใหม่อะใช่แต่ว่ามันไม่แน่ใจว่าเพิ่งปล่อยลงปี20จริงหรือเปล่าวันนี้อาจเจอผ่านตกลงมันเป็นฟริเกตหรือคอร์เวทครับเป็นคอร์เวทครับแต่ไม่เขาเรียกว่าเรือฟริเกตไงแต่ว่าจริงๆไซซิ่งกับระวังขับน้ำมันเป็นระดับเรือคอร์เวทครับผมครับตึงคอมมิชชั่นปี2021ครับใช่ไหมเรือรุ่นใหม่เลยแหละเท่าที่เช็คดูอิหร่านไม่มีลุ้นว่าจะชนะเกมที่อิหร่านถนัดคือรบแบบกองโจแต่ไม่มีโอกาสได้รบแบบนั้นอเมริกาไม่เดินตามเกมก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปฮะกระสุนหมดคุณจะยิงไหมยิงครับทำไมฮะผมต้องเมตตาคนกระสุนหมดเหรอครับเวลาลบกันแล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่ากระสุนหมดยิงบอทครับใช่ก็ถามเลยครับแล้วรู้ได้ไงว่ากระสุนหมดจะรู้ได้ไงว่าเรือเขากระสุนหมดฮะและถึงแม้ว่าจะรู้อยู่แก่ใจว่าอีกฝ่ายกระสุนหมดอีกฝ่ายเป็นเรือลบกระสุนหมดวิ่งผ่านหน้าเรือฝ่ายตรงข้ามกำลังจะวิ่งกลับไปเติมกระสุนที่บ้านมึงคุณจะยิงไหมกระสุนหมดจะไม่เติมเหรอฮะกระสุนหมดต้องวิ่งกลับไปเติมถูกปะผมยิงครับ
ตรกะง่ายๆครับงั้นถ้าลบกับเขมรคือตอน BM21 ยิงเสร็จมันไม่มีกระสุนนะครับ ตอนมันวิ่งออกแล้วก็ยิงไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันไม่มีกระสุนอยู่ในรถนะครับ ตอนมันยิงเสร็จแล้วกลับไปเติมกระสุนใหม่ กระสุนหมดคุณจะยิงไหมสมมติไหมเรือนั้นจะผ่านหน้ากระสุนหมดกำลังวิ่งกลับไปเติมนะครับกระสุนหมดแกยิงนะเหรอไม่นะกระสุนหมดคือยิง2 ลูกด้วยเผื่อลูกแรกไม่จบ Mastiff here. Comment. ต่อให้ยิงในเขตศรีลังกาแล้วในเขตศรีลังกาไม่ได้ครับมันเลวเหมือนกรณีเหมือนกรณีนั่นแหละครับอิหร่านมาวางระเบิดสถานทูตอิสราเอลในบ้านเราอ่ะอันนี้เลว Not done yet, Dad. ยิงในเขตศรีลังกาไม่ได้ครับ แต่ถ้าอยู่ในทะเลหลวงเนี่ยต่างเรือที่ยิงเป็น USS Charlotte ยังเป็นชั้นลอสอยู่เลยครับถ้าเป็นเวอร์จิเนียจะเงียบขนาดไหนประเด็นเงียบกว่าผมไกลมากนะไม่ถึง5 ไมล์เอาเฟอร์ริสโคปจะดูได้อะตอร์ปิโดพวกนี้ระยะยิงมันอยู่ที่เท่าไหร่อาจารย์นัทพอทราบไหมครับ โอ้ยไกลมากนะ10 กว่ากิโล จริงๆมันไม่ยังเป็นต้องโชว์บริสโคปด้วยนะว่ามันแค่ได้ยิงเสร็จแล้วยิงตามเสียงไปเลยอ่ะ อันนี้คือแบบให้เห็นเลยไงว่าโดนจริงต่างจริง ผมเป็นไงใช่ไหมครับไม่รู้จักครับประเทศที่ติดอยู่ค่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับโอ้หลายประเทศบนโลกนี้เลยฮะค่าล้างเผ่าพันธุ์ผมไม่สนใจหรอกนะไม่ต้องตอบสนใจนะครับใครค่าล้างเพิ่งผมอาจจะดูเป็นคนเลวร้ายนะไม่สนใจใช่ไม่สนใจปรับคือจะว่าไงนะฮะ คือผมงงว่าตอนนี้เขาอดีตจะใช่และทุกประเทศก็ใช่ เราก็ด้วยครับเราก็เคยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครับผมก็กล้าพูด ถูกดูประวัติศาสตร์นี้ก่อนอย่างเรื่องล้างเผ่าพันธุ์นะครับเราไม่ใช่ย่อยนะสมัยก่อนถ้าอยู่ในขนมอย่างนี้ครับวันต้องการซาอุเหมือนจะแต่ใช้คำว่าริ้วล้อได้ไหมว่าป่าไม่ถึงกับขนาดนี้กล้านี่ผมเขาเรียกว่าเป็นพาร์ททิปที่โคสกันมากๆดีกว่าเป็นขั้นริ้วล้อครับเป็นบิสเนสพาร์ทเนอร์ที่โคสกันมากๆอ่ะถ้า US ถล่มอิหร่านจนยับจะถูกดูซาอุในตะวันออกกลางโอ้ยไม่ต้องถูกดูซาอุฮะซาอุเป็นพวกซาอุอยู่แล้วจะพูดตรงนะครับอยากให้หลายคนแยกคำว่าสงครามกับอิหร่านที่ถามหามันไม่มีแฟนนะครับสงครามใครชนะใครได้เปรียบใส่หมดแล้วใครได้เปรียบใส่หมดแล้วคือคนที่ถามหาฟังแฟนที่ทำฝ่ายแพ้ส่วนใหญ่นะ100%เลยได้ไหมป่าคนที่ถามหาฝั่งที่ทำที่สงคราม90%ด้วยนะผมแม่ง100%นะประมาณนั้นแหละครับคนที่ถามหาความยุติธรรมในสงครามคือฝ่ายแพ้ครับครับที่ทำนะฮะทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของระเบิดถ้าเราจำภาพได้เรือโดนท้ายยกเลยบางคนจะเข้าใจว่าตอร์ปิโดลูกนี้รุนแรงมากเพราะว่ายิงเข้าไปแล้วหมดตัวเลยแล้วระเบิดในความเป็นจริงคือให้อาจารย์อธิบายเรื่องตอร์ปิโดเลยครับคือ มันไม่ได้ชนนะครับมันระเบิดข้างใต้ครับแล้วก็เหมือนทำให้ตัวเรือมันลอยขึ้นมาแล้วก็ตกลงมาแล้วก็หักครับลักษณะเป็นแบบไม่ได้ชนตัวเรือแล้วระเบิดครับคือสิ่งที่ทำลายเรือรบจริงๆในกรณีโดนแบบนี้ครับคือน้ำหนักของตัวเรือเองนะเพราะว่ามันระเบิดใต้เรือแล้วมันทำให้ตัวเรือลอยขึ้นแล้วลงมากระแทกน้ำจังหวะกระแทกน้ำนั่นแหละที่ทำลายโครงสร้างทั้งหมดนั่นแหละเป็นแบบนั้นใช่ครับหลักๆคือตรงนั้นแล้วคุณเรียนนึกถึงสภาพเวลาระเบิดมันเกิดบับเบิ้ลที่ผมเมื่อวานแพมสปอยนิดนึงคือเรื่องบับเบิ้ลเอฟเฟกต์เนี่ยมันเกิดจะเป็นสูญญากาศนะครับแล้วพอสูญญากาศหายไปคือคลื่นเนี่ยต้องวิ่งเข้ามาแทนที่คลื่นกระแทกตัวเรืออีกหนึ่งดอกครับนั่นแหละมันเดาแล้วมันเหลือครับคือทั้งตัวเรือกระแทกปุ๊บคลื่นอัดเข้ามาอีกปักนั่นแหละครับคือตอร์ปิโดสมัยนี้มันไม่ได้แบบแต่ตกแบบสมัยโบราณเลยนะครับคือเด็ดมันใช้วิธีนี้ซึ่งมันค่อนข้างได้ผลมากๆได้ผลมากเลยแหละเราเห็นในคลิปแล้วล่ะ
เรียกว่าท้ายเรือขาดเลยได้ไหมป่าท้ายขาด เรียกแข่งด้วนเลยนะครับ ด้วนเลยแหละท้ายขาดจมแบบหัวตั้งเลยครับวัฒนาสมรรถนะของตอร์ปิโดตัวนี้มาดูกันต่อนะครับหลายคนถามว่าผู้ชนะเกียรติประวัติศาสตร์ถูกต้องนะครับในเรื่องของเรือลำนี้นะครับบางคนบอกว่าอินเดียค่อนข้างที่จะไม่พอใจอินเดียเขาก็ต้องแสดงความไม่พอใจอยู่แล้วป่ะ ผมเห็นได้ชัดนะคุณเตีย แต่เหมือนเขาน้ำท่วมปากที่ไม่ออกเพราะมันก็ไม่ใช่ทะเลของเขาอะ ใช่แต่ว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เขาผมว่าเขาคงเลือกที่จะปล่อยผ่านเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการแสดงออกผมไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนอะไรที่มากมายอะไรเลยครับของอินเดียนะคือถ้าเกิดไม่ชอบก็บอกว่าให้บอกอย่างว่าออกสเตทบอกว่าให้seeking for peace for อะไรกันในเร็ววันอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่อินเดียเงียบเก็บเลยอินเดียเงียบเลยใช่จริงๆก็ต้องออกเป็นสเตทมาครับว่าทางการทูตออกมาชัดเจนเลยว่ายังไงนะครับกฎแต่โบราณชนะเป็นเจ้าแพ้เป็นโจรถูกต้องฮะอยากให้อธิบายเรื่องอาวุธลูกปลายหมายถึงจรวดหลายหัวลบ